ミキカシュタン特別オンラインワークショップの動画記録へようこそお越しくださいました。まず最初にお伝えしたいのが、この動画をご覧になった後、概要欄のリンクからミキカシュタンへのドネーション、つまり0円の可能性も含めて金額をご自身で決めていただくミキの仕事にお金の形で循環を返す試みをお願いしたいということです。あまり習慣的な方法ではないため、戸惑われる方もいらっしゃると思いますが、このテーマの実践の一つとして、ミキからのお誘いであり、動画記録の後半でこのことについてミキが話しています。市場経済の上で価値の交換でしかリソースが流れないという現状に対して、その代替となるいくつもの方法のうちの一つとして、当日もこの試みの提案からの気づきが多く収穫されていたように思います。ここから届けられるドネーションは、ミキが非営利でも重要であるプロジェクトにさらに参画していくために役立ちます。動画後半のミキからの案内をご覧いただいた上で、ご自身で納得のいくよう決めていただけたらと思います。それではお待たせしました。当日の動画記録をご覧ください。お役に立てば幸いです。運営チームを代表して石川聖太がお伝えさせていただきました。安納健と鈴木重子です。ミキさんとは2007年以来の、付き合いで、今、その日本で起こっている NVC のさまざまな流れの源流にいる方でものすごい影響を与えている人です。彼女が、今日本で NVC を教えている人の多くの人たちが彼女のトレーニングプログラムを、体験していて、で、今大変な時代になんかミキの考え、NVC にとらわれないいろんな世界の問題とかそういう視点から、皆さんの何かインスピレーションになったらいいなと思っています。ものすごい緊張しております。ミキから1個リクエストがありまして、後日、後半の方で質問の部があります。で、質問の部の時に、もしその英語が得意な方がいらっしゃった場合は、英語で、質問をしてください。ミキはその方がやり取りしやすいと言っているので、もし自分が英語が得意だと思ったら、英語で質問して、それを日本語に訳す形でやります。で、得意じゃなかったら、そのまま日本語で質問して大丈夫です。はい、じゃあ短く、皆さんこんばんは。なんか画面が何枚送っても見終わらないこの画面を見て、私たちが本当に大事にしてきた知恵に興味を持ってくれた人がこんなにいっぱいいるんだっていうことに感激をしています。ケンさんは本当に私もそうですけども、あと何人かの人たちがずっとミキを呼ぼうとして何回か失敗をし続けてきたんですけども、こんなオンラインで、短い時間ではありますが、彼女の声を実際に聞いてもらえる時間ができたっていうことを本当に嬉しく思っています。で、ここでなんかその触れるその考えだったり知恵みたいなものに、この後それをなんかそこからものを考えたり、自分が今持っているものをつなげて何か新しいものを見つけたり、そういう流れが生まれていくっていうことを心から望んでいます。あと、その何年も、何人かの方がそのミキを日本に呼ぶことに試みていて、その中には遊佐美香子さんだとか、勝本慶三さんだとか、あと宗谷海君も、携わっています。で、最初のいくつかの質問を私や、宗谷海君からミキに聞いて、その後皆さんに質問を開こうと思っています。いいかな。それでは、ミキを呼びたいと思います。ミキ、whenever you're ready. So we resumed the rhythm from 13 years ago, yes? では、13年前のリズムを繰り返そうかね。13年前に通訳したんです。Yes. So I am going back to 13 years ago when I first came to Japan. 日本に初めて来た13年前に戻ります。And there are two people here that I met at that time. その当時出会った人がここには2人います。Maybe there are more that I don't know. もっといるかもしれないけど、私はそれ把握してないや。One is Ken 1人はケン and で、one is Yumi. もう1人はユミ。
And Haruno is And here too. Haruno, ハルノさん Haruno, もここにいます。 donde? Where are you, Haruno? ハルノさんどこにいる？ Somewhere. どっかにいる。 And I remember we had conversations, Ken and I in particular, いろんな会話を about したのを覚えてて、特にケンと私、 the conversations were about whether the Japanese people will be able to learn and integrate NVC because of cultural differences. その話題はですね、日本の人たちが、NVC を学んで生活に統合できるのか、文化的な違いがあるからという話でした。 And I wasn't in Japan for very long, but I have a very deep feeling for some of those differences. 日本にはそんなに長く滞在しなかったんだけれども、その違いの一部については、ものすごく感覚が残っています。 I have been on all 5 continents, or 5, 6, however many continents there are. 私はですね、5つか6つ忘れちゃったけど、その大陸の数だけすべて訪れました。 I know people from many cultures, さまざまな文化の人たちを知っています。 and I can tell you that from all my travels, still the Japanese culture is the most different from me of any other culture. 自分は今までいろんな文化を訪ねましたが、それでも、日本の文化っていうのは、さまざまな他の文化と最も違う文化でした。 And it took quite a bit of effort over several years for people to find the pathway that makes NVC accessible to the Japanese culture. 何年もかけてですね、結構たくさんの人がものすごい労力をかけて、日本の文化に受け入れられる形の NVC を見つけることができたんです。 And I've since, I think I can say, never mind, start over. I have some ideas about where the obstacles appeared to be. で、障害物がどこにあるのだろうか、どこにあるように見えるのかっていうことについてはいくつか考えがあります。 One of the deepest ones is the difficulty in making requests. 最も深いものの一つは、リクエストをすることの難しさ。 I haven't encountered a culture that doesn't have this difficulty. いまだかつてですね、この困難を抱えていない文化とは出会ったことはありません。 But it is a particular difficulty within the Japanese culture because of the group orientation. それでも特に日本の文化の中では難しいと感じるのが、その全体を大切にするという傾向からです。 And in that group orientation, and Ken will correct me if I'm wrong, but we talked about this many times, so I think I see it. その全体の傾向から発生することについてね、もし間違ってたら県が訂正してくれると思いますが、何度も話し合ったので、それは見えてきています。 That there is a constant needs and requests and orient to other needs and requests from the group. グループ全体から常に他の人のニーズとリクエストを推測して、その他の人のニーズとリクエストに合わせようとする力学が働く。 And a great deal of difficulty making the needs known. そしてニーズを知らせることがものすごく困難だという。 So I have this sense of mystery about how anything functions. If I am trying to guess your need and try to attend to it, but you don't tell me what your need is, how do I ever get it right? なんで私にとって大きな謎なんですね。もし私がずっと、みんなのニーズを推測しようとしていて、誰も自分のニーズを言おうとしなかったら、どうやって当てられるんだろう、どうやって物事が回っているんだろう。
And still, you are, I don't know how big, 100, 200 million? And you manage. So there's something in your culture that works. それでもね、人口が1億2000万人ぐらいいて、そして何かがうまくいっているので、その文化のどっかは、うまく回っているに違いないと思っています。And I think it works at great cost to people. そしてそのうまくいっているのにも、人々が大きな代償を支払ってうまくいっているんではないか。I think there is a lot of suffering たくさんの苦しみがある that と思っています。 exists. 日本には。And this is why the first benefit that I saw people receive from NVC in Japan when I was there was self-connection. そういう理由で私が日本にいた頃に日本の人が NVC から一番最初に受け取った恩恵というのが自分とつながること。Because self-connection gives me a source of energy, a place to rest, even if I am never ready to change anything in how I interact with other people. なぜならば自分とつながるということはエネルギー源になるんです。休む場所を提供してくれる。世界とのやり取り、他者とのやり取りで何一つ変えようと思わなかったとしてもエネルギー源になります。And I see that since those conversations, you figured out how to get NVC to go a little wider than 5 or 6 people. そしてその当時の会話以来ですね、その NVC が5、6人の仲間以上に広がっていく方法を見つけたようだっていうのが見えます。So it is very moving for me to see all your faces. なんで皆さんの顔を見るのは私にとってとても感動的です。Even though I am seeing only 1/10 of your faces. たとえ一度にね、今集まっている人の10分の1の顔しか見えなかったとしても。Because there are 10 screens. なぜなら画面が10個分。And I am looking only at one. そして私は一度に一つしか見れてない。I have this sense that each one of you still at this time is the pioneer in the Japanese culture to do something designed to improve their well-being in a very different way. 私からするとここに集まっている一人一人がですね、いまだに先駆者だというふうに見えています。よりよく物事が回るように違うふうにものをやろうとしている先駆者たち。I am very curious if it feels true to you that it is a difficult path to live the principles of NVC within the Japanese culture. Would you show me with your head? 好奇心を持って皆さんに聞きたいんです。もしそうだったらうなずいてほしいんだけれども、日本の文化の中で、その NVC を生きようとすること自体は難しい道のりなんだろうかっていうこと。Some yes, most yes, and one says no. ノーっていう人も中にはいる。No, it's not difficult at all. 全く難しくないっていう人もいる。You know who you are. Can you unmute and say what makes it easy? 首を振ってる人、よかったら、自分が誰だか分かってると思うので、ミュートを外して、何が NVC を簡単にしてるかを、言ってもらえますか？ I don't know how to read the name. 日本語の名前なので私呼べないんです。I can unmute. ミュート外すことはできますけれども。But it doesn't. 私かな。はい。Hello. It was a particular phrase. Yes. 日本語で言うので、ケンさんお願いします。どうぞ。はい。普遍的に持っているものとか大切にしたいものっていうものは、
変わらないし、そこで魂で触れ合うことっていうのを私は感じているので、難しくないと思っています。The universal value and what's important for us is the same. And when I have an intention of connecting from the soul, that's why it's not hard. That means you are connecting at a level that is deeper than the culture. それは何を意味するかっていうと、美奈子さんはその文化的な当たり前のところよりもより深いところでつながっているっていうことを意味をする。This is one of OK。どうしてもやっぱり社会的なところに自分が反応しているのを感じていて、人種の問題だったり、あとはジェンダーの問題だったり、やっぱり文化的なもの、歴史的なものっていうところにとても私自身が向かっているっていうのを感じたときに、人はみんな同じものを大事にしたいと思っているように感じています。Whenever I bump into something cultural or something that relates to gender, I remind myself that I'm connecting with something universal. amazing. 素晴らし I い。am very, very impressed and grateful. と We ても need people who can cross barriers like this in order to have a future for humanity. 感激しているし感謝を持っています。あなたのような人が、その人類が先に行くためにあなたのような人が必要だと思っているかありがとう。言葉にできて嬉しいです。ら。Thank you. I'm glad I could name it. Yeah. The deeper we go into anything, the more we find what connects us. The more we go to the surface, the more we find what is different between us. より深く掘り下げれば掘り下げるほどお互いをつなげる何かを見つけるし、より浅く表面に行くと我々を分離するものが見つかります。And one simple way of saying what the task that we have is to 私たちが find 直面するタスクを言葉にする単純な方法の一つにね、the right spot of not too deep, not too close to the surface that fits the purpose that we have for why we are interacting. 自分の持っている目的に沿った、深すぎない、浅すぎない、ちょうどいい場所を見つけること。自分が、持っている目的に沿ってやり取りをするときにそういうちょうどいい場所を見つけること。Thank you. I want to now take up the topic that we came here for. ありがとう。それでは、今日の話題に入りたいと思います。And I want to say that when there's translation, it is more difficult for things to be interactive. まず言っておきたいのが、通訳が介在すると、インタラクティブにものを進めるのが難しくなるということ。Anytime you don't know a word in Japanese, ask me and I will tell you how to say the English word in a Japanese accent. Interactive. 日本語でどういう言い方言ったらいいかわからないかったら、ミキに聞いてくれれば、日本語風の発音で英語の言葉を教えてあげます。インタラクティブ。And still, I want to ask so very much that at any point when you either don't understand what I'm saying, not the English, the content, or when you want me to address a question that you have, please cross the cultural barrier and raise your hand. それでもね、みんなにぜひとも言っておきたいのが、英語がわからないっていうんではなくて、内容がわからないとき、もしくはその私が言っていることにちょっとでもその質問を聞きたいときに、ぜひともお願いなので、文化的なバリアを超えて、手を挙げてください、声を上げてください。I come from
what may be the most direct culture in the world. 私はですね、世界で多分最も直接的な文化からやってきています。Which is the Jewish culture in Israel. イスラエルの、ユダヤの文化です。And I think Japanese is one of the least direct cultures in the world. そして多分日本の文化は、世界で最も直接的でない文化だと思っています。And that means we have a gap that we need to bridge. それが何を意味するかというと、乗り越えなきゃいけないギャップがあるということ。I completely don't read things that are not said to me. 私はですね、言葉で私に語られないことは一切読めないんです。So I ask that you support me in teaching you by telling me what you need. だからですね、皆さんが、私が皆さんを教えるお手伝いをしてほしいんです。皆さんが何を必要としているのかを声に出して言うことで、私を手伝ってください。So now I will start the content. では、内容に入ります。The content, there are two layers. First, I want to say where this came from, which is the pandemic. まずどこから来たか言いたいんですけれども、それはパンデミックから来ています。And with it, a lot of changes that came to the world. それとともに世界にたくさんの変化が起こりました。More changes from the response to the pandemic than from the pandemic itself. パンデミックそのものから起こる変化よりももっとたくさんの変化がパンデミックに対する反応として起こりました。In the moment in which big parts of the world stop almost completely. その瞬間にですね、世界の大部分がほぼ完全に止まったんです。What many things become clear that previously were hidden. それまで隠されていた多くのものが明確になりました。I identified 8 different things. 私は8つの異なるものを見つけました。And I think there are more that I just didn't put on my list. もっとたくさんあると思うんだけど、リストに載せなかっただけだと思います。These things are not new. これらのものは新しいものじゃありません。What is new is that now there's an opportunity to look at them, to talk about them, and maybe to change them. 何が新しいかっていうと、今はですね、それを見て、話し合って、変えられる機会があるということです。And the first one that I noticed is that in the conditions that we are in now, it becomes very clear that market economies cannot attend to needs. 明確になった一番最初のものはですね、今現在の状況で市場経済はニーズを面倒見ることができないという。You don't have a word in Japanese for needs? Needs is the word that we use. 日本語でニーズの言葉ってないの？ I am slightly worried about using a word that comes from a different language because I want people to have in Japanese before NVC. Is there a word for needs? Yes, I can use something as a substitute. It's not a substitute. I want you to translate this conversation also. The part of what you said got blocked by the signal.
Can you repeat what you said about you are concerned that something about the foreign culture? Yeah. And then explain to them that we were back and forth, but we will translate everything. 今、ミキとやり取りしてたこと、通訳についてのやり取りをちょっとミキが喋り直して、それを通訳します。I am saying that if you use a word that is from outside the language, もしです I ね、 am 外来語を使った場合、 then the feeling sense of it, the felt sense in the body that comes from a word that I've used my whole life will be lost. その日本の外からやってくる言葉を使ったときに、自分が今まで生きてる間使ってた言葉と共についてくる体の感覚っていうのが失われてしまう。So I am quite confident that there's a word in Japanese for translating everyone needs air. で、すべての人が空気を必要とするっていう文を日本語に訳すための言葉があるっていう信頼を持っています。自信を持っています。Yes, there is. And that word is the word that I want people to use in this context because it is at that primal level of need that the market deficiency is being exposed. で、その特定の言葉をこの文脈で使ってほしいんですね。この場合だと必要っていう言葉です。なぜかっていうと、今の状況が、明らかにした市場経済が、手当てができていないのがその言葉だからです。そこの言葉で表されるものだからです。Because otherwise it becomes about NVC practice and we usually focus on needs that are not physical. さもない in と the ですね、 NVC context. この話題はNVC の実践でっていう文脈になってしまって、NVC の文脈で見ると、大抵は物理的でない抽象的な概念に焦点が集まってしまいます。I would like to know, I know you translated and I'm grateful for the translation, but I would also like to know if what I'm saying is making sense to you, why I want you to use that word. 今、ミキが言ったことを訳してくれてありがとう。それと同時に、ケンが、この言葉をミキがその言葉を使いたい理由をケンが理解していますか？ Yes, I do. The conversation is on the material plane. この話題っていうのはですね、物理的な次元での話です。Feeding people, clothing people, caring for people's health. That is the basic level at which the market doesn't work. 人に食事を与える、人に面倒を見る、健康の面倒を見るなど、その市場経済が十分に対処できてないのがそういう根源的なレベルなんです。And so I want to keep our eyes on that level at which we have created a monster collectively that is not capable of attending to our most basic needs in a direct way. そのレベルに集合的に視線を向けていたいんです。なぜかっていうと、私たちは化け物を作ってしまった。そのレベルでの面倒を見ることができない仕組みを作ってしまった。And it's not because somebody is not caring or doesn't want people's needs to be met. そういうことが起きているのは誰か思いやりない人がいるからとか、誰かがその人のニーズが満たされないことを望んでいるっていう理由ではないんです。It's because the market is not designed to notice needs. 理由は市場がニーズに気づくようにデザインされていないという理由があります。Ah, you went back to the need word.
市場が Didn't 必 you? 要に気づくように設計されていないという理由があります。Thank you for reminding. So what the market is designed to notice, there is a technical term for it in the language of economics. 市場経済が何に注意を向けるようにデザインされているかということについて、経済学の世界では専門用語があります。The term is effective demand. その用語はですね、効果的な需要。If there is anyone in this group who is an economist, they would probably know, if you don't know the technical term, they would know it. It's not radical. It's within economics. 経済を勉強している人がいればすぐにわかると思うんですね。これは斬新な言葉ではなくて、経済の中で使われている言葉。Maybe they can put it in the chat if it's not what you said. I don't know. Maybe it is what you said. I just don't know. その県が訳した訳語が合っているかどうかわからないので、もし経済が詳しい人がいたら、effective demand っていう言葉の日本語の訳をチャットに書いておいてください。What that means is this. The fact that I have a need has no power whatsoever. それが何を意味するかっていうと、こういうことなんです。私が必要を持っているっていうことは何の威力も持たない。Only if I have resources to back up my need can I get my need met. 私が自分の必要を支える資源を持っているときのみに自分の必要が満たされる。Why is that? Because everything happens through exchange. それがなぜ起こるかというと、すべてのものが交換を介して行われるか。And if I have money, if I am hungry and I have money, I can satisfy my hunger. もしですね、自分が空腹でお金を持っていたら、私は自分の空腹を満たすことができます。If I am hungry and I don't have money, I cannot eat. もし、自分が、お腹を空かせていてお金を持っていなかったら、私は食べることができない。This is a world that is very frightening. これは、とても怖い世界です。It means I am always worried. Can I meet my need? Can I eat? それはですね、私は常に心配しているっていうことを意味します。自分は食べることができるんだろうか。I want to replace this, I want to make a contrast between this and the world that we are born into. その状況と我々が生まれた世界の、環境をちょっと対比として、表したいと思います。When we are born, our needs are powerful. 私たちが生まれたときに、私たちのニーズはとてもパワフルです。私たちの必要はとてもパワフルです。Because the act of caring for an infant is not an act of exchange. なぜならば赤ん坊にとって、面倒を見られるという行為は、交換の行為ではないからです。The act of caring for a baby is the act of unilateral giving. 赤ん坊の面倒を見るという行為は一方的に与えるという行為になります。I give the baby milk because the baby is hungry, not because the baby is going to give me money. 自分が赤ん坊に母乳を与えるのは赤ん坊がお腹を空かせてくれるから、空かせているから、代わりにお金をくれるからではありません。So this difference is extreme. で、この違いっていうのは極端なんです。And it is now exposed. そしてそれが明らかになっている。
And so what is happening now is in order to care, I'm going to wait, my internet is unstable. ちょっとインターネットが不安定なので、ちょっと待ちますね。Can you hear me now? Yes, we can hear you. So now, because of the pandemic and the response to the pandemic, we have huge number of people who are in great need. そして今、パンデミックのせいで、そしてパンデミックへの反応のせいでですね、ものすごい数の人が必要を持っています。大きな必要を持っています。And this need, this great need, cannot be met through the market. この必要、この大きな必要は市場経済を介して満たすことはできません。And when a need cannot be met through the market, そして市場を介してニーズを満たすことができなかったら、you went back to need. 市場を介して必要を満たすことができなかったら、Then you have only two options. そうすると選択肢は2つしかありません。One is for the government to meet the need, 一つは政府が必要を満たすこと。and the other is for people to attend to each other's needs outside of the market in community settings. もう一つはですね、人々がお互いの必要を、面倒を見ること、その市場経済の枠組みの外で、コミュニティセッティングの中で。コミュニティの状況の中。I personally would love to see it all happen through community networking and flow of resources. 私はですね、個人的にはすべてがコミュニティ、地域のネットワーキングや資源を介してそれが行われることを望んでいます。But this is not possible right away in the way that our economy and politics are structured. しかし私たちの経済や政治の構造の影響ですぐさまそれをやることは可能ではありません。So in the meantime, it's probably going to be government that are going to support people in getting through this period. なので当面は多分政府が人々がこの時期を乗り越えるお手伝いをすることになるでしょう。But what I would like to see as a vision is recreating communities where people share resources and care for each other's well-being locally, out of care and not through a market economy. でも自分がビジョンとして見たいのはコミュニティが自分が持っている資源を使ってお互いの面倒をその地域で見るという市場経済の枠組みの外でそれが行われるということを見たいと願っています。So this is enough for now, and now I would like to open to questions and conversation. とりあえず話はこれで十分だと思うので、質問やその感想に対して開きたいと思います。And before that, I would like to get some visual feedback from people. Just, was this meaningful for you to hear the things that I shared? で質問や感想に入る前にですね、視覚的にみんなからフィードバックが話してほしいんです。私がシェアしたことは、みんなにとって意味があるものでしょうか？意味があったら何かしら反応してください。Okay, so now questions, and I think you have some people lined up initially with questions. はい、では、質問を受け付けたいと思います。質問ある方いらっしゃったら。はい、テンダー。So he has a question. Tender has a question. どうぞ。sorry, I want to speak Japanese.
今の話だと、みんなが交換できるリソースをコミュニティで持っているっていう前提になると思うんだけど、俺はみんなが交換できるリソースを持ってないことが今の状況を生んじゃってる。副業化が、分業化が進んで、要はみんながすごく小さな切れ端にされてしまった状況が今なんじゃないかと思ってるんだけど、それについてミキはどう考えるのかを聞きたい。The question I have is that I'm guessing the assumption behind what you shared is that the community, the whole community as a whole, has a resource to attend to what its needs. And I'm wondering that in the way that we live now, we are so specialized, and the amount of resource that we each have is so tiny that the community itself as a whole may not have the resource to attend to its need. What do you think about this? I completely agree with this. 全くもって同意します。This is why I'm saying that for now, we need the government as a step, because most of us depend for most of our needs on large institutions that are far away from where we are. そういう理由でね、さっき道のりとして政府に頼る必要があるって言ったのは、私たちのほとんどはですね、自分の必要を満たすために、どっか遠いところにある大きな組織に頼って生きているから。And I also want us to start creating the transition anywhere, just start. それと同時に、みんながどこにいようとね、どこにいても、ただその移行を始めてほしいと願っている。Maybe you have, maybe you can start with cars. I'm just making it up. Maybe you can start with cars. 今思いついたこと言ってるんだけど、例えば車から始められるかもしれない。Maybe you can create car pods. ひょっとしたらですね、車のポッドを作れるかもしれない、集まりを作れるかもしれない、集合を作れるかもしれない。Maybe, so right now, you have a nuclear family. I don't know exactly in Japan, so I'm going to talk about countries that I'm more familiar with. There are two parents and a certain number of children, and they need two cars. 日本の状況が全くわからないので自分が慣れている国の話をするけれども、各家族では、親が2人いて子供が何人かいて車を2台持っている。But if you actually look at the cars, they are parked most of the time. でも実際に車を見ているとほとんどの時間駐車されたままになっている。What happened if you got together 10 families? Instead of one each, 10 families, they are not going to need 10 cars. 例えばね、10家族が集まったとすると、10台は必要としないと思うのね、同時に。Maybe they will only need 6 cars. ひょっとしたら10家族で6台でことが足りるかもしれない。You're already creating an experience of sharing resources and a reduction in consumption. そうすると、それだけですでにその資源を共有するっていう体験を作っていて、そして消費を減らすっていうことに成功できる。And maybe 2 of these families have a little garden. ひょっとしたらその集まった10人の家族のうち2家族はちっちゃな庭を持ってるかもしれない。And maybe both of them grow zucchini. で、ひょっとしたら両方ともズッキーニを育てているかもしれない。And I don't know if zucchini is a plant that exists in Japan. It is famous for always producing much more than anybody can eat. 日本でズッキーニが知られているかどうかわからないけれども、いつも人が食べられる以上のズッキーニが取れるっていうことで有名だったりします。
Maybe we don't need 2 families to grow zucchini. Maybe only 1 family grows zucchini for all the 10 families. ひょっとしたら And maybe the other family grows other things. ズッキーニを育てるのに2世帯いらないかもしれない。1世帯がズッキーニを育てて10家族養って、もう一つの家族は他のものを育てるかもしれない。If you begin to think in this way and move in this way, you discover more capacity. もしそういうふうに考え始めて、そっちの方に動き始めると、よりたくさんの容量が発見できます。And maybe slowly, you can localize more resources. そしてひょっとしたら本当にゆっくりともっとたくさんの資源を地元から得ることができるようになるかもしれない。Anytime you can get someone out of the labor market, you increase the resources of the local community. 毎回ですね、誰かがその、仕事の、労働市場から一人抜け出るたんびに、地元のリソースを増やすことができます。Do you see the picture? 絵がうまく伝わっているでしょうか。And now I want to tell you a story. で、一つ話をさせてください。There's a little country called Cuba. キューバと呼ばれるちっちゃな国があります。When the Soviet Union collapsed, ソ連が崩壊したときにですね、much of the resources that the people in Cuba depended on stopped coming. キューバの人たちが頼っていた資源の大半がその国に来るのが止まりました。And we are not talking about luxuries. で、贅沢品の話をしてるんじゃないんです。We're talking about basic necessities. 基本的な日常必需品。And they call that period, they call it the special period. で、その時期をですね、特別な時期って地元の人たちは呼んでいました。Where suddenly they had to become self-reliant. 急にですね、自給自足になる必要があったんです、短時間で。What happened is that they became, I don't know where it is now, but for a while, they became the most sustainable country in the world. 現時点はどうなっているかわからないけれども、当時はですね、短時間で最も持続可能な国になったんです。Because they adopted organic, local, permaculture ways of growing food. なぜなら、彼らはその有機的な、ローカルなパーマカルチャーな、食物の育て方を、使い始めたからです。And 50% of the food that people eat in Havana, which is the capital of Cuba, そしてですね、キューバの首都のハバナで、人々が食べる食料の 50% は is grown within the city. その、ハバナ市の中で、生産されています、育てられています。Which means also another principle that is important is we are more creative when our conditions are constrained. それが何を意味するかっていうと、もう一つの原則なんですけれども、その環境が制限されたときに私たちはより創造的になる。And if this is true, then this period is likely to bring about a lot of creativity. そしてもしこれが本当であるならば、今のこの時期というのはたくさんの創造性を引き出すのに適した時期だと思っています。I want to stop for a moment and drink. ちょっと一瞬止まって飲ませてね。Because I am a human body. 私には人間の体があるので水を飲む必要があるんです。
One is Yoichi and one is Naho. 陽一さん、よかったらミュート外して喋ってください。Thank you, Miki. And I also would like to speak in Japanese. ケンさんお願いしますね。ですね、ミキさんのお話を聞いていて、政府が行うことなのか、それとコミュニティでという話があったと思うんですけど、ミキさんの話のベースには、社会契約っていう思想があるんじゃないのかなと感じました。で、日本は、教科書によれば2000年以上、一つの天皇制っていうのを、本当かどうか知らないですけど、コントロールされているという中で、なんかそのオルタナティブなチョイスをなかなか選択しにくいんじゃないのかなと思いました。ので、So I think behind what you were talking about the government or the locally taking care of needs, and Yoichi is thinking that behind what you're saying, there's an assumption of a social contract. And in the case of Japan, for 2,000 years, we had a social contract about having an emperor and system beneath it, and that may be making it difficult for us to seek an alternative way of living. And Yoichi-san, どうぞ。なので、なんかその社会契約という視点が、その選択、新しい政府を選択するだとか、しやすくしているんじゃないのかなと思うんですけど、それに関してどう思うのかという質問ですね。And I'm wondering if that idea of social contract is making something easy or harder, such as like choosing new government or choosing different options. What do you think about this? I want to say first that I have almost no knowledge of Japanese history, almost none. So I'm going to be just making stuff up. 日本の歴史についてはほぼ全く知識がないです。なので勝手に空想して話すことになります。For me, there's something that happens before an emperor, much before an emperor. And that something is moving away from life. 私にとってはね、その天皇制ができるはるか前に起こる何かがあって、その何かっていうのは命から離れていくっていうことだと思っています。Before, there is a different way of living in which we are connected with life and with natural abundance. はるか昔、もう一つの異なる生き方がありました。そこでは私たちはより命とつながっていて、より自然の豊かさとつながっていました。Natural abundance is a deep principle of life. It's not the same as what New Age people talk about abundance and prosperity. It's not the same. 自然の豊かさっていうのはですね、ある命との関係性で、ニューエイジの人たちが喋っている豊かっていうのとは違う意味です。Natural abundance means, for example, if you go to a spring of water, you drink from it, there will be new water coming from the earth. その自然な豊かさっていうのはですね、例えば、湧き水のところに行って飲むでしょ。飲んでも、地面から水が出続ける。新しい水がやってくる。As far as I understand, ancient wisdom in all cultures, and I would bet it's true also in Japan, 私が知る限りですね、そのすべての文化の太古の知恵、それは、日本でも同じだと私は思うんですが、says that if everyone takes only what they need, not more and not less, もし全員が必要な分だけ取るならば、必要以上でもなければ必要より少ないのでもなく、there will be enough for everyone. そうするならば全員に十分な量があるだろうと。But if you bring a company that is going to pump water from the spring in order to sell it in bottles that go all kinds of places in the world, the spring will run dry. でもですね、その水が湧いて出てくるところに企業を連れてきて、その水を瓶に詰めて世界中で売るならば、その水は枯れるだろ
at some point in human evolution, different point in different places, and not in all places. Even until today, there's some places that it's not like that. 人間の歴史の過去のどこかの時点で、さまざまな場所で、さまざまな時期に一度に一箇所っていうわけではなく、いまだにそういう場所は残ってるんだけれども、At some point, we moved away from trusting life. どこかの時点で私たちは命を信頼するところから離れていってしまいました。When you move away from trusting life, you move into fear. And when you move into fear, you want. 信頼から離れてしまったときに恐れに入っていきます。When you move into fear, you lose your knowledge about how much you need. 恐れに入ったときに自分がどれだけ必要としているかの知識を失ってしまいます。I will get to the emperor, I promise. It's slow. 天皇の話にたどり着くんです。ゆっくり時間がかかるので約束しておきますね。Before the emperor, it is very deep to recognize that when we are afraid, we don't know how much we actually need. 天皇の話の前に、気づくことがとても深いんです。恐れの中にいるときには、実際に必要な分量っていうのが分からなくなる。We are afraid that there won't be enough, so we take more. 十分なものがないということが怖くなってもっとたくさん取ってしまう。And then, when we take more, when at least some people are able to take more and force other people to work for them, 一部の人は then natural abundance goes away. 一部の人がよりたくさん、自分のものにすることに成功すると、その人たちのために他の人を働かせられるようになる。そうすると自然な豊かさっていうのはなくなります。Instead of natural abundance, we now have two twin evils. 自然な豊かさの代わりにそこに生まれるのは双子の悪です。Artificial surplus, you understand, Ken? 人工的な余剰。And manufactured scarcity. 製造された、欠乏。scarcity. Scarcity. I think I got it. Scarcity is that extreme feeling of not enough. その欠乏感っていうのは、十分じゃないという極端な感覚です。Which sometimes actually we have created situations where there isn't enough, because if some people take so much more than they need, there isn't going to be enough in the flow. 時々ですね、その十分な量がないっていう状況を作ってしまうのは、一部の人たちが本当にたくさん取ってしまうと、流れる資源が十分なものでなくなってしまう。Then you start having competition and fighting. そうすると、競争と争いが始まる。And then it becomes very attractive to have states. そうするとですね、国家というものを作るのはとても魅力的になります。State, the function of the state is to take control of violence and say, this is legitimate violence, this is not legitimate violence. 国家のですね、機能っていうのは、コントロールしてですね、暴力というものをコントロールすることなんです。これは正当化された暴力で、これは正当化されていない暴力だ。States
create markets 国家が because 市場を markets are very 生み出します。 Good. Back to you. States create markets because markets are very useful for having something from which to get money for the state through taxation. 国家は市場を生みます。なぜかというと、市場は国家が税金をかけられるお金を生み出すためにとても役に立つからです。Ah, it came back. Did you hear the last thing I said? States gets market gives creates Money money for- that yeah For taxation. yes. Now, the particular form that states take is different in different places. 国家が取る特定の形態というのは場所から場所で変わっていきます。And so why Japan developed this system of emperor exactly, I don't know. なんで、なぜ日本がその天皇制というものを生み出したのかっていう理由は私には分かりません。But we can look at the challenge that this leaves the Japanese people with. でもそれがあることで、日本の人たちが直面している大変さを見ることはできます。Which is you have at least two layers of authority fear to overcome. 何を意味するかっていうと、皆さんが乗り越えなきゃいけない権力に対する恐れっていうのが2層できるわけです。あるわけです。One is the authority of the emperor, or just generally the strong man at the top. 一つはですね、天皇もしくはそのてっぺんにいる強い男性への、恐れ。And the other is the authority of a group and very strong norms of conformity. 一つがさっき言ったその天皇やてっぺんにいる男性の権威で、もう一つがそのグループ全体が持つ同調などの圧力、グループが持っている権威というもの。So the people who want to create change in Japan, they can't just take what I'm saying and do it, because there isn't a doing of it that is abstract. It's always local. 日本で変化を起こそうとしている人たちがね、私が言っていることをそのまま実行することはできないんです。なぜかっていうと、抽象的なものを実行に移せないから、地域で具体的な行動を起こす必要がある。The principles are simple. 原理自体はシンプルです。I can give you some of the principles. いくつかの原理はお伝えできます。And then you can see, as I say the principles, where is the gap between the principle and your cultural heritage? でね、見えると思うんです。その原則と、日本の文化的な遺産の間にどれだけのギャップがあるのか。And that will tell you what you need to do in order to create the change. Is that gap? そのギャップから変化を起こすために何をする必要があるかっていうのが分かると思います。So, one principle is that resources move from where they exist to where they are needed. 一つの原理はね、資源というのは、今あるところから必要とされるところに動いていくという原理。There are many nuances and details, but the general principle is just like the principle of mothering. いろんなニュアンスや詳細はあるんだけれども、一般的なその原則として、親業、母親が子供の面倒を見るときと同じような感じです。So you can think of the society we want to create as collective mothering.
私たちが作りたい社会をね、集合的な、母親的な社会っていうふうに言うこともできます。So there is a strength in the Japanese culture of quite a bit of collective orientation, thinking about the whole. 日本文化の強みとしてね、結構その全体について考えるっていう傾向が強くある。That is an asset. Even though it also constrains you, it's an asset. それはですね、有利に働きます。確かに、制限されることもあるかもしれないけれども、有利に使えるんです。But I imagine that the weakness is it's very hard within these two layers to take initiative and to have the courage to make something happen that is not already in the groove. でもね、弱さとして、これらの2つの権威の層の間で、そのグループの中にないものを生み出すっていうところにあると思います。In a culture that comes from a tradition of individualism and a kind of making freedom be sacred. 個人主義の文化、そして、自由がとても神聖とされる文化から来ていると、You will have the strength of people are ready to do something, but they don't know how to care for other people. そこには、何かことを起こすっていう準備ができている人の強さはあるんだけど、そういう文化の人たちは他の人の面倒を見る方法が皆目見当つかないんです。So it's almost like you need to look to what are the strengths that exist within your culture relative to what you want to create. だから And そ what の are the 周りでね、自分が作りたいものの関係の中で、自分の文化が持っている強みは何なのか。and what are the weaknesses that you need to compensate for? そして自分が補わなきゃいけない弱さは何なのか。And investigate everything that exists on the planet. Every culture has something that it figured out how to do. そ You し can て、 just learn from everyone. この惑星にすでに存在するすべてのものから学ぶ。すべての文化は何かしら解決している問題があるので、全員から学ぶことができるのね。Does this help? 役に立ってますかこれ。 Thank you. ありがとう。What do you say we take a few minutes now, then do a couple more questions, and then do the small groups? Sure. I'm good. So translate. ミキからの提案で、ここで、数分間休憩をとって、で、5分間休憩をとって、また何人か質問を受けて、その後小さなグループに分かれるっていうのをやりたいと思います。Continue. 続けましょう。So we have 3 questions. 質問が3人。And I also have a request, あと私からもリクエストがあります。which is if anyone who read the article thinks that I left out something important in my presentation, then please let me know. もしですね、この、企画の題材になっているブログを読んでいて、私が何か大事な話を抜かしてるって思ったら、それで知らせてください。Naho. なほさん。はい。Yeah, I will ask with my terrible English. If your English is not flowing, then speak Japanese. Okay. どうしよう。じゃあ、I try. I'm living countryside, not in the city side, so that there is lots of resources. I mean, I can eat veggies
then we don't need to pay for wages because everybody making wages. However, Everybody making what? veggies, like something to eat, vegetables. Vegetable, yeah. Yeah, then like we have land. Wait, then, wait. Let Ken translate. 私はその都会ではなくて田舎に住んでいて、みんなその野菜とかを作っているので、野菜をたくさん取れて全員食べ物があります。And also we have land, so we have houses. We don't need to like pay for rent. で、土地も余っているので、家もたくさんあって、家賃を払わないで済む。However, our community is like very conservative. So we have enough resources for like for live or for keep having many life, though there is almost no human rights if you are different from other people, or depending on your gender. If you're とても保守的なので、資源はたくさんあって生活は十分にできるんだけれども、もし他の人と違うとまるで人権がないかのように扱われます。And even now, 2020, it's so surprising. But if you are a girl, sometimes you're like you are said that you don't need to go to uni because you don't need education because you're a girl. So, like, as you said, if we keep living here, in terms of economy, we have like enough resources and the balance is very nice, but some people have no human rights. Then education is not coming to here. If you want to receive education, you have to have money and have to go to city side. Then 止めます。なおさん、日本語で言える。自分で言っていいですか？言います。その住むのに十分な資源があって十分な生活ができるんだけど、もしあなたが女性であったりマイノリティに属するような人であった場合は非常に大変な思いをすると。で、女子だったら大学に行かないでもいいよ。だってあなたは女子だからと言われちゃうわけ。で、大学がこちらにやってくることはないから、教育を受けたければ都会の方に出ていくと。で、都会に出て行った後に戻ってきて、どうにかこの地元にこの学んできたことを広めたいと思ったとしてもね、ほとんど不可能だから、結局そういう教育を受けた人、十分にリソース、知的リソースのある人っていうのはここに住めないっていうことが起きてる。後半英語で言います。So that if you want to receive education, you have to go to city side. Then after that, if you're aware of things, then coming back to our town, though it's super difficult to be heard by people. Because people said it's enough to live, so no need to change for us. And so somebody who has brain get to the city side, then it accelerates economy. So I see this vicious cycle. Then what's the opinion about this? おしまい。日本語でどうぞ。多分言ったと思う。言ってないかな。都会に行っちゃうわけ、大学に行きたいと思うような人たちは。で、帰ってきて、地元でどうにか学んできたことを、例えば人権とかね、広めようと思ったって、広まんないというか、誰も聞かないわけ。だって何にも困ってないし。で、結局、そうであれば、じゃあ、こんなとこに住んでいたくないから、じゃあ都会で住もうと思う。でも、そういうことをすると、この経済状況のさっきミキが言ってた、ビシャスサイクルが回ることになる。地元にいるっていうことがしないためにそのバランスが変になっちゃうっていうことが起きてる。で、これについて何か意見を聞きたいですって。そんな感じ。丸。I first of all want to say what I'm understanding. まず最初に自分の理解を言わせてね。That first of all, not everything
is at the level of economics. まず第一に全ては、経済のレベルの物事ではないっていうこと。There's a lot of suffering that is at the cultural and political level, not necessarily economic. で、文化的、政治レベルでのたくさんの苦しみがある。必ずしも全て経済ではない。And what I am hearing from you is about the strength of conservatism, pulling back away from change, away from innovation, away from movement, into preserving something that some people think is the best way, but it is at cost to other people. そして私が聞こえてくるのが、その保守派、保守性の強さ、その一部の人はこれがいいって思ったものを温存するために新しいものに行くのを止めてまでもそれを温存しようとする。Did I get the picture? うまく写真、全体像が受け取れてるかしら。Yeah, I think so. Yes. And it's a little bit outside of the scope of what I was thinking we would be talking about, but the depth of what I'm hearing from you, my heart wants to give you something, and I'm not sure what to give you. 今日話そうとした話題の範囲を超えることになると思うんだけれども、その奈穂さんの話を聞いて私の心がすごい深いところで動かされて、何かを差し伸べたいんだけど、その何かが何だかわからない。One thing that I can say, which is very sad, is that in a society that is so tight and closed, you cannot change things on your own. で、私が言いたいことがね、悲しいことでもあるんだけれども、とてもそのびっちりきつくて閉ざされた社会っていうのは、一人の力で物を変えられないかもしれないっていうこと。You would need a lot of people coming together to たくさ try んの to 人が集まる必要があるかもしれない。変化を起こすため。try to create change, 変化を起こすため。especially women, younger women. 特に女性、若い女性たち。And it will take a lot of courage. そしてたくさんの勇気が必要になるだろう。And I know that I'm not giving you very much, and I'm very sad about that. で、そんなにたくさんのことを与えられてないっていうのが分かるし、それについて、悲しく思っています。Is there more you want to say? もっと言いたいことあるだろうか。Yeah, sure. Thank you for answering. Then I'd like to stick with economy. Because of conservative situation. So if you're female or if you're like not normal, like yeah, anyway, it's my minority. So you need to get out and for maintain their life, they need to live in city side, which became a part of economy vicious cycle. So do you have any idea to change this situation? I do not understand this piece about the vicious cycle. Maybe you say it in Japanese and can translate. Maybe I will understand. 奈穂さんが言っている悪循環について理解しきれてないので、よかったら日本語で言って県に訳したら理解できるかもしれない。さっきミキがさ、この交換経済に参加する悪循環について話してたと思うの。で、そうしたらさ、リソースのあるところに
から流出しないっていうことが大事なんだけどっていう話だったと思うんだけど、ここまで合ってるかしら。I think you were talking about the vicious cycle of exchange economy, and that you were suggesting that the resource does not leak out of where it exists currently. Am I getting you? This is only one small part. The main part is that exchange is not the same as flow. Yeah. それはほんの一部分でね、大事なことは、交換っていうのは流れとは違うっていうこと。Exchange is based on self-interest. 交換というのは自己主義に基づいている。Flow is based on generosity. They are completely different from each other. 流れっていうのは寛大さに基づいていて、その2つは全く異なるものである。あ、なんかわかった。だから、そのコンサバティブなところで、日本語で言うのでトランスレートお願いします。はい。田舎の小さなコミュニティで、その必要が大切とされない人たちは、そこから出ていく。で、そこで、生き延びていくために、フローの中にいるっていうんじゃなくて、生き延びていく必要があるから、交換するっていうところに、いざるを得なくなっちゃうみたいな。So, people in the small countryside community, especially within that community, those whose needs aren't valued, just in order to survive, they need to go to the city in order to participate in the exchange economy. And then they will no longer be in the flow and it will be hard for them to survive. これが私の言ってたビシャスサイクルっていうこと。That was what I was trying to describe by yes. So essentially you have an economy that cares for some people and not others. 実質的に現状のその経済っていうのは一部の人を大切にして他の人たちを大切にしないっていう経済があるっていうことだよね。And what I would like to see is a way of living that cares for all that lives, not even just humans, everything that lives. 私が見たいのはあり方として全ての命を大切にするあり方、人間のみならず全ての命を大切にするあり方っていうのが見たいと思う。Thank you. ありがとう。Thank you. Akiko. Thank you for this opportunity for us, and I think you are kind of uncomfortable because we are all Japanese, and if I were you, I'm easy to be nervous. So I hope you are enjoying this time with us. I am. Great, good to know that. この機会どうもありがとう。Wait. 生まれていて、もし自分だったら居心地悪いと思うから、楽しんでもらえているといいなって、ミキは楽しんでますって答えました。And I will tell you why I'm enjoying myself. で、なんで楽しんでるかも説明しよう。It's because this is a research project for me. なぜかっていうとね、私にとってこれは研究プロジェクトなんです。I have all these ideas. 私、さまざまなアイデアを持ってるのね。And they don't get tested outside the context in which I create them. そして私が作った文脈の外でそれが試されることがないんです、普段。If the ideas can cross this barrier and still be meaningful, it gives me strength. 自分の考えがね、その、バリアを乗り越えて、それでもかつ意味があるものだったら、私はそこから強さを手に入れられる。Does that make sense to you? うまく伝わるかしら。Yeah. Yes. I also believe this sense of like our strategy as human being, which is very beautiful for me, and I love it. そして人類としてのこの手段がとても美しいものだと思っています。どうぞ。手段というとちょっと
浮かぶような気もするのですが、日本語って難しいですね。So I have a question, and when I say something to you, I was kind of lost, so I needed your help actually. So I just say hi to you, and I was focusing what were you talking to us. And first of all, you talked about to listen and to see, and then we can have opportunity to changing, right? Am I understanding? As I understand, and also. Wait. Let him translate. ミキの今までの話を聞いて我々に伝えようとしていたのが、観察して、聞くこと、その変化の機会があるかどうか、うまく理解できているだろうか。I am not sure I hear all your words, so I'm not entirely sure I understand you. あきこさんの言葉が全部聞こえているかどうか自信がないので、うまく理解できているかが自信がないんです。はい。So while I'm talking with you now, I just want to double check because I have worry, which is I have connection to this curiosity, which is To what? Connection to what? Curiosity with you, and especially you chose a very difficult topic. I believe it's related all of COVID-19, which is of course during this circumstance, and we need some transition or some new idea for our new lives. And so again, I'm a bit worried. But I just want to double check what did you talk to us? And my question is quite simple. What is what was your point, or what is your point? Wait, I'll translate. その好奇心を持ってきています。そして、不安を持っています。コロナウイルスをテーマに、きっかけにこのテーマを話してくれたと思うんだけれども。人も違うし、蓄積も違うからしょうがないけど、やっぱり。ミキが一番伝えたいことは何でしょう？そのコロナウイルスに対面して私たちに一番伝えたいことは何でしょう？My point is that we have been living in a trance for a very long time. 伝えたいメインのポイントは、私たちはトランス、催眠状態の中でかなり長い間生きてきたということ。And that we now have an opportunity, collective, global opportunity, to wake up from the trance and make a 今、機会がある、集合的な地球規模の、その催眠状態から目覚める機会を持っている。And have an opportunity to completely change how we do things. そして、私たちの物事のやり方を完全に変える機会を持っている。There are some things that we can change as individuals. 個人として変えられるものっていうのは少しはあります。I am much more interested in things that require us to change collectively. 私がもっと興味を持っているのは、集合的に協力しないと変えられないものについて。Because I really love this planet. なぜなら私はこの惑星を本当に愛していて、And I have a belief that there's something magnificent about human beings. そして私の信念として人間について何か素晴らしいものがあると信じている。
And I think we can have a wonderful life on this planet. そして私たちはこの惑星で素晴らしい人生が営めると思っています。Instead, we are destroying ourselves, each other, and all of life. その代わりに私たちは自分自身、お互い、そしてすべての命を破壊している。That is the point. それが伝えたいポイントです。Yes, I understand. And just I want to say thank you. And yeah, I'm complete. わかりました。あ Thank り you. がとうと言いたいと思います。以上です。So the last question for now is from Misei. とりあえず今受け付ける最後の質問はミセイさんから。機会をありがとうございます。ミキさん、こんにちは。Thank you for this opportunity. Thank you. 私は今、メキシコから参加しています。I'm participating now from Mexico. はい、私の質問はミキさんのなんかちょっと大きめなビジョンを聞いてみたいと思っています。My question is 私wanting to hear your bigger vision that you have and そう私が今理解したのは交換 Wait. Can you move it a little further from your mouth? It's very loud. 音がちょっと大きいので少し口から話してね。はい、私が今聞いたと理解したものは交換に基づく市場経済から、Wait, I'm sorry. Am I the only one? Is this? It's painful in my ears. Echo, a lot of echo. How was this? No. It's better? No. How was this? No. I'm How was this? Is it only me? I'm How was good. this? I have no problem hearing her. How about I hear everything and then give you a sign to put on the Okay. headphone? Okay, thank you. じゃあ、ミセイさん、私が一旦聞いてから、それでミキに言うので、まず言ってもらって。わかります。はい。私が今理解したのは、交換に基づく市場経済から、分かち合いに基づくコミュニティに、価値観を変化させなければいけないという大きなビジョンを聞いたと理解しています。ただ、その時に私の疑問があって、個人的な感覚ですけれど、例えば今の社会に私たちが持っている、医療用プラスチックとか大規模な産業化が必要な資源というものはやっぱりその分かち合いのコミュニティになった後も残ってほしいなと思うんですね。でもプラスチックを作るためには石油を掘らなきゃいけないし、石油のために石油を掘るためにパイプラインを敷かなきゃいけない。パイプラインを敷くために鉄が必要で、鉄を取らなきゃいけない。製鉄所が必要で、製鉄を運ぶためにトラックや飛行機やエトセトラ必要で、ある一定の大規模な産業というものが残ることが必要になるんじゃないかと思います。で、それをどういうふうに見ているかっていうことと、なおかつ、そこに働きに行く人、コミュニティを出て、石油プラットフォームで働く人もコミュニティでズッキーニを作る人と同じように世界を分かち合ってるんだっていう教育というか価値観を作り上げることに関してミキさんがどういうビジョンを持っているかを伺いたいです。So, I could hear that it came to an end. I don't know how. どうにか終わりが来たっていうのをなんとなく察知しました。なぜだかわかんないけど。So she said that the main point that she's getting from you is the transition from exchange market to a sharing community. And she'd like to hear a big vision that you have. And
she gave an example of in the current world that we live in, we have things like plastic that is used to make medical supplies and commodities that makes our life sustainable, which require a big industrial enterprise. And how would those big enterprises, what would their role be if we make the shift towards the sharing community? Because in order to have those plastic for the medical procedures, you need oil to make the plastic, and then the pipeline and the iron and the trucks and the planes to carry all that. And she was saying that people who are going out of the small communities to work in those big industry are also sharing this planet, and how to create a culture or value that sees those people as part of this planet. ミセさん、こんな感じでいいでしょうか? Yeah, I think I got it. So this is pointing to what I think are much deeper changes that need to happen. この話題はね、起こる必要があるより深い変化の話題を指していると思うんです。We don't have an infinite supply of oil. 私たちには、この惑星にはですね、無限の、石油の供給はないんです。We are not going to be able to continue to have plastic, oil, energy, the things that we think are indispensable. We're not going to be able to have them for very long. 私たちが必要不可欠と思っているもの、エネルギー、石油、プラスチックっていうのはそう長くは手に入り続けない。When I was in Cuba, they still have, I can't remember where I saw it or how I saw it, they have metal tools for medical supplies, and you just need to what's the word? It's not sanitize. There's disinfect them. We are. どこで見たか忘れちゃったんだけれども、キューバにいた頃にですね、その医療機器として金属の道具を彼らが使っていて、消毒が必要とされていた。We are so used to convenience that is destroying the planet that we lost our imagination about how to do things without it. 私たちはあまりにも利便性に慣れ親しんでいて、それがこの惑星を破壊している。そしてそれ抜きでどうやって生活したらいいかというイマジネーションを失ってしまっています。So the question of sustainability of resources is a different question from how we distribute them. なんでですね、資源の持続可能性についての問いっていうのは、その資源をどう配給する、流通するかっていうのとは違う問いになります。We have to come to terms with death. 私たちは死と向き合う必要があります。The modern culture views death as a failure. 近代の文化はですね、死を失敗と捉えています。And I view death as a natural part of life. そして私は死ぬっていうことを自然の一環として見ています。命の一環として。And there's a paradox. And the paradox is that the more we are trying to control the things that we are afraid will kill us, the more death we create. で、そこにはパラドックス、逆説があってね、私たちを殺そうとするものをコントロールしようとすればするほど、そこにはよりたくさんの死が訪れます。So this is my response. We will need to figure out how to reduce our consumption, how to live within the means of the planet, and how to care for people that we will never see
all at once. これが私の回答になります。私のこの惑星での生活の消費を減らし、なんだっけ Could you repeat the last two? That we need to learn to live within the means of the planet, to accept the limitations and therefore reduce consumption, and to learn to care for people that we will never meet. この惑星の資源の範囲内で生活をして、消費を減らし、制限を受け入れ、そしてもう二度と会わないであろう人たちの面倒を見る方法が必要になります。This is my response. これが私の回答になります。If we had an opportunity to have a long conversation, we could continue, but for the moment, this is all I can say. 長いやり取りをする機会があるならば続けられるんだけれども、とりあえず今言えることは以上です。And so, in a moment, we will go to small groups. ちょっと経ったらですね、小さなグループに分かれてもらいたいと思っています。And before going into small groups, I also want to give you an opportunity to experiment with coming out of exchange into flow. で、小さいグループに入る前にですね、皆さんにその交換の世界から出て流れの世界に入る実験を提案したいと思います。Because you all heard that this is not something that has a fixed price, that you register and you have a price and that's what it is. It's based on a 皆さんもすでに聞いていると思うんですが、これは決まった金額があって、申し込むとその金額を払うと参加ができるというイベントではありません。Each of you is having the choice. You're invited to choose whether or not you will give anything to sustain the work and how much. それぞれですね、選択肢が与えられています。いくら固定した金額を払うのかではなくて、この私の仕事が継続するために、いくらみんなが差し出したいのか。そして差し出すのか否か。The models that we have for such choice are all based on exchange. で、そういう選択について私たちが今まで持っているすべてのモデルというのは交換に基づいたモデルしか持っていません。How much is it worth? いくらの価値があるだろう。What is the market value? 市場価値はいくらだろう。What do other courses cost? 他のコースの値段はいくらだろう。What's fair? フェアな金額はいくらだろう。There are many questions. They are all very similar to each other. たくさんの問いはありますが、それらはすべて似通っています。And I want to invite you to think about it in a different way. で、皆さんをお誘いしたいのは、違う形でそれについて考えてみてほしいんです。I want to invite you to think about it through the lens of orienting to needs. Like you are all お誘いしたいのは、必要のレンズを通して見てほしい。Like you are all mothers. あたかも全員が母親であるかのように。And the organizers and I, we are the babies. そして、この企画の主催者たちと私はまるで赤ちゃんであるかのように。And we need to sustain ourselves. そして私たちは自分たちの生活を成り立たせる必要がある。And so you need to know what the needs are. そして、so you will be able to orient to it. それに対して自分の、姿勢を把握するためにそこにある必要を知る必要があります。So there isn't going to be a way for us to actually be in community together
this is almost not community, but there is care. And I want が共にコミュニティとして一緒にいる方法っていうのはなくて、今集まってるのはあと一歩でコミュニティになるかもしれないような状態でもコミュニティではない。そして、みんなの間に思いやりがあります。but there is care. 思いやりがあります。I know. I don't need to know you individually. I know completely that you want me to be able to sustain myself well. みんなをですね、個人的に知る必要はないけれども、私が知ってるのは、みんな、私が生活が成り立つことを望んでいるという信頼を持っています。I know you want the organizers to be able to sustain themselves. It was so much work that they put into making this event happen. そしてみんなは主催者の人たちも生活が成り立つことを願っているということを分かっています。この企画が実現するためにものすごいたくさんの作業が必要でした。So I want you to think about two questions な to のでみんな decide. に決めるために2つの問いについて考えてほしいんです。The first question is, how much can I give? 最初の問いは、私があげられるのはいくらだろう。 And if you are like any group that I've ever been with, there's some of you who can give nothing. そして皆さんがですね、私が今まで出会ったグループと同じようなグループであるならば、皆さんの中には、1円も出せない人も何人かはいると思うんです。Some of you who wouldn't be here if we had a fixed price. もし固定した費用が設定されていたら、ここにいないであろう人たちがこの中にいるでしょう。 Especially in this time of the pandemic, when so many people lost so many resources and money and all of that, it's possible that many of you are not able to give anything. 特にですね、このパンデミックのこの時期にものすごいたくさんの人たちがたくさんの資源やお金を失っている。なので可能性としては皆さんの多くが一銭も出せないということもあり得るんです。And again, if you're like many of the other groups that I've ever been with, there's probably a few people who can give a lot of money without it bothering their ability to care for their own needs. そ There し may て even be 私が millionaires in this group. 今まで出会ったグループと同じような人たちであるならば、この中には何人かたくさんのお金を出しても自分が面倒を見たい必要を満たす能力が損なわずにお金を出すことができる人もいるでしょう。ひょっとしたら何人か億万長者がいてもおかしくない。And so I ask you to check inside. What is the truth of the question? Regardless of anything else, how much can you give without it being a hardship for you? なんで That's で one すね、 question. 自分に向き合って聞いてみてほしいんです。他のものを一切無視した上で、自分が一切傷つかずにいくらならあげられるのか。それが、最初の問い。The second question is, how much does your heart feel called to give? そして It 2番目 may の be 問いはですね、あなたのハートが与えることにどれだけ呼ばれているか。It may be an amount that never in your lifetime will you be able to give. It doesn't matter. What is the amount that your heart calls you to give? ひょっとしたらあなたが生涯かけてもあげられないお金かもしれない。それは気にしないでいいです。あなたの心が差し出したいと思っている、あなたの心が呼んでいるものっていうのはいくらでしょうか。And that amount will be based on what is your purpose in life and how much this work fits with that purpose. その金額っていうのはですね、
自分の人生の目的は何なのか、そして、この内容はその目的にどれくらい沿っているのかっていうことに基づいて決まるでしょう。It can be based on how much you feel connected to me or to the organizers or to just the work itself. There are many reasons why your heart will decide on an amount. ひょっとしたら私やオーガナイザーの誰か、もしくはこのワーク自体とのつながりを感じているからかもしれません。自分のハートがこういう額を出したいって思う理由はたくさんあり得ます。And then I want you to choose the smaller of these two amounts as the amount that you end up giving. その上で、皆さんに選んでほしいのは、その2つの問いの答えのうち少ない額の方を選んでほしいんです。And the reason the smaller amount is, think about it. Let's say that you can give more than your heart calls you to give. I wouldn't want you to give more than your heart calls you to give, even if you can. Doesn't make sense. なぜ少ない額かっていうと、考えてみてほしいんです。もしあなたが心から差し出したい以上の金額を出せたとしても、私はあなたの心が出したい以上のものを受け取りたくはありません。And it also may be the case that your heart calls you to give much more than you can. And then I wouldn't want you to give more than you can and create a hardship for yourself. That's why the smaller of the two amounts. それと同時に、ひょっとしたらあなたのハートは自分が差し出せるよりもっとたくさんの金額を出したいかもしれない。でもあなたの生活が成り立たなくなることを望まないし、あげられる以上のものを出してほしくないんです。そういう理由でより少ない金額を選んでくださいと言いました。And now you can go into small groups. We can go for probably 20 minutes and then come back and close. And in the small, go ahead. 小さいグループに分かれてもらいます。その小さいグループに分かれてですね、だいたい20分ぐらい話して、その後戻ってきて、終わりにしたいと思うんです。And then I think Ken will tell you what is the practical method to give the money, because that I don't know at all. で、戻ってきた後にですね、主催者の方から実際にそのお金を出す手段っていうのは伝えてもらえると思います。ミキ自身は知らないの。Okay, so you can go into groups. Let's maybe make it just 18 minutes so that we have a little bit more time to close at the end. では、18分にしましょう。どうぞ、グループに分かれてください。で、戻ってきたらその終わりのための時間を取りたいと思います。ではですね、この時間は、可能な限りたくさんの人から聞きたいんだけれども、ここで受け取ったものが一体何が自分がずっと持ち帰り続けるものでしょうか。And if someone already said something you wanted to say, then say something different so we have a little bouquet. もしですね、自分が言おうと思ってたことを誰か他の人が言ってしまったら、何か別のことを言ってみてください。そうすることで、ちっちゃなブーケのようなものができるように。So that is my request, to hear from you. What are you taking with you from this? それがみんなへのリクエストです。ここからみんなが何を持って帰るのかっていうのを皆さんから聞きたいです。ミセさん。Can I speak now? You mute? Or you Miko? いいですか？私が持ち帰るのは、人が死ぬということに関する評価を社会的、もう押し付け、なんかもう身に染みついてるんですけど、人が死ぬことに対してどう反応しなきゃいけないかっていうことをすごく
強制されているということに気づいた。だから人が死ぬということに対して私は自分で自分の感覚を持っていいのだということを持ち帰りたいと思います。I'm taking home the fact that I have been educated how to react to the death of people. What I'm taking home is that I can learn and choose how I could feel and react to the death. That's what I'm taking home. Thank you. ありがと Naho? Yeah. I had a really meaningful time with you. Thank you. And what I would like to have is there is a word in Japanese. Needs. The word needs. We do have words in Japanese. So I will think about that. Thank you. 日本語で言います。needs っていう言葉の日本語がちゃんとあるんだっていうこと。そこをよく考えておこうと思います。それを持って帰る。丸。Yoichi? 日本語でいきますね。私は10代、20代の社会教育している人間なので、今日の学び、特に天皇制以前の自然状況に対する想像力を促す機会を若い世代に分かち合いたいなと思いました。I'm educating the younger generation in the 10th and 20th, and what I'm taking home is guiding their imagination even to before the age of emperor to their state of natural state. Nice. Thank you. Anyone else? What are you taking with you? 他にいま You す were か here for 2.5 hours. What did you get from it? どんなものを持ち帰るでしょう。皆さんここに2時間半いました。一体何を受け取りました？ Masa? すごくたくさんのものを受け取っています。自分がどれほど交換というものに縛られていたのかとか、今がこの社会が大きく変わる一つのチャンスであり節目ということに気づかされたりとか、もうその地球のリソースが十分になくて今の生活がとても続けられないということを改めて認識したり、ちょっとうまく整理はまだできてないですけど、それを時間を置いて自分の中で消化していきたいと思います。ありがとうございました。I'm taking home a lot of things. First of all is that how much I am constrained by the idea of exchange. And the next thing is that we are in a great opportunity to create huge societal change. And the third is that our resources, there's a limit to our resources and that we may not be able to continue the current way of living. Although my thoughts are not fully organized, there are many things I'm taking home and I will keep contemplating. Thank you. Tomomi? Hi, Miki. Thank you so much. My takeaway is the threshold you made for those questions to talk about in the small group. One was very quite practical, and another one I love that how much that your heart calls you to giving, and it was like open up. Still, there's a frame for us to easy to handle. So thank you. 日本語でも言った方がいいんでしょうか。はい、テイクアウェイは、質問、小グループでする質問の、一つ目は結構、実際的な感じで、もう一つはハートに聞いてっていう結構こう、視界が広がるようなものだったんだけれども、この2つによってある程度ちょっとこう枠に入ったというか考えやすくなった、そのなんか質問の仕方をテイクアウェイしています。はい、Thank you, Miki. Tender Kosaki? テンダーどうぞ。はい。俺は環境活動家なんだけど、そのミキの提案してくれたものをずっと10年以上やってきたり取り組んできたのね。で、今日の話を聞いて俺が持ち帰りたいっていうのは、自分が本当に先に行きたいっていう気持ちに気づいたっていうのは、ちょっとミキの話が俺には概論に聞こえて、ミキのその魂の部分のエピソードを聞きたかっ
っただな、それは俺は本当に先に行きたいし、問題解決したかったっていう思いを今、噛み締めてる。I'm an environmental activist. I've been involved in this for more than 10 years. And what I'm connected with right now is how much I desire to move forward. What I heard from you today seemed to be like an overview. And I so would have liked to hear from what's at the depth of your soul and where you are and where you're headed to. So what I'm connected with is my deep, deep desire to really move forward and keep doing what I'm doing. Okay. No more hands. Is it okay if we go just a few minutes Yes. over? It's okay. Yeah, so no new hands. Just tell people no new hands, and those that have the hands up, very brief. これ以上新しい手を挙げないでください。そしてすでに、挙げている人たちは、短めにお願いします。Minako? みなこさん。はい、日本語で話します。今日はありがとうございました。私はやっぱり仲間であること、コミュニティの中で、協力してやれること、自分が持ってる強みと自分にないものを補うもの、そこに、ミキが言った母親のような温かいぬくもりっていうものを注いでいく、そこを持ち帰りたいと思いました。What I'm taking home is being an ally, collaborating within the community and looking at my strength. And what you talked about having the attitude of a mother is what I'm taking home. ありがとう。Toshi? はい。集合的に協力しないと変えられないことというのが響いてます。What's resonating with me is what you said about things that can only be changed collectively. Thank you very much. Goro and Kyoko? Yes, this is Goro. So 3 very impressive words to remember. First, self-connection. Second, collective awakening and collective change, same as Toshi. Third, flow of resources based on generosity, like mother. Thank you. 3つあります。自分とつながること、トシちゃんと同じで、集合的な気づきと変化を集合で起こしていこう。で最後に、リソース、資源の流れ、寛容さに基づいた母親のような以上です。ありがとうございました。Thank you. Mari? はい。マリアさん。はい。ありがとうございました。実は私はミキの大ファンで、密かにオンラインコースでも時々顔を出していました。なので今日はとっても嬉しいです。私が持って帰りたいと思った言葉は、コレクティブマザリングっていう表現が、すごくその質を自分がキープするために、すごく素敵な表現だなと思いました。ありがとうございました。I'm actually a great fan of yours, and I've been attending your classes. And what I'm taking home today is the word collective mothering. I like the quality that that word conveys. Thank you very much. This is the gift that I got from being here today with the Japanese because I never said it like this. それは私が今日皆さん日本の方々と一緒にいることで受け取った贈り物で、今までそういう言い回し言ったことがなかったんです。And Yumi, you get the final word. はい、そして最後の一言はユミさん。I'm taking away to care for those who you never met, and I want to choose my life that way. 今会ったこともない人のことをケアし続けるっていうのですね。これからもそれを選び続けて生きていこうと思います。ありがとう。Thank you. I'm going to say goodbye, and now you get to speak in Japanese with each other without translation.
私はこれからさよならを言って、この後は私抜きで、通訳抜きで日本語でお話しください。せいちゃんから事務連絡はこれからあると思います。バイミキ。バイミキ、ありがとうございます。Thank you, Miki. Bye. ありがとう。どうしてもみんなに聞いてほしかった。ミキみたいな人がこの星にいて、こういうことを考えてるっていうことをどうしても共有したかったっていうのがあるんですね。私、ミキのブログ読んだり動画とかよく見てて、こんなすごいこと言ってる人がいるよって言っても、みんな忙しくて、すんごいミキのブログ長いし、難しいし、そういうワクワクを持ってってもシェアする相手があんまりいなかった。で、ミキのブログ日本語に訳してもなんか10ページぐらいになって、長い記事、誰もそもそも読まないんで、それも見せられない。でもこういう形だったら、直にシェアして、これについて話せる人がわーっと増えるんじゃないかって思って、そういう意味で仲間が増えたことすごいありがたく思ってます。で、本当にミキって、ああいう考え方をする人で、自分の人生を目的のために全部捧げようって考えてる人なので、その目的に沿わないことをそもそも選ばないのね。なんで、今回は日本に向けてやってくれることに承諾してくれたけど、今後はもう、私は全然期待してなくて、起きたら素晴らしいけど、あんまり期待してない。そういう意味で、この貴重な機会を共有できたこと、本当に感謝しているし、これを実現するのを手伝ってくれたしげこさん、せいちゃん、それから何人にもわたって会や、いろんな人が協力してくれたことにすごい感謝しています。で、この後、せいちゃんのメールで皆さんに共有する、そのミキのブログの日本語訳は、我々以外にも、シルバーマン恵子さんと、あと山本恭子さんいいんだよね、確か。名字が間違ってるかもしれないけど、ごめんなさい。名前が一番下に載ってるので、みんなが協力して作りました。で、なんか一言だけ言うと、本当にケンさんがものすごくしつこくミキに自分の大切にしてるニーズを言い続けて、ミキに何回も断られたけど、そこを本当に何年もギブアップせずに、今年すごく最後の追い風でなんとかミキをこの場に呼んだから、なんか本当にいろんな人たちのおかげもあるんだけど、本当にこの県の信念なんかっていうのがすごくこの場を実現したんじゃないかなって僕は思ってるから、なんかそこだけもう一度なんかお祝いしたいなと思って、本当におめでとう県 and everybody here。というわけで、遅くまでありがとうございました。皆さんすごい興奮してるんじゃないかと思うけれども、良い夢を